Xeem Hmoob Lauj los nyob twg tuaj? Nyob ntawm zos no. Nyob ntawm zos no pom pob tau npaum no hnub kuv ntsia zoo tsis pom hluas nraug li puas yog? Nyuam qhuav tuaj xwb los? Koj mus kawm ntawv hauv Vias los? Koj kawm dab tsi? Los, tus ntxhais no yog peb tus ntxhais Hmoob Lauj kawm kod mais na, leej twg nyiam cov ntxhais uas kawm los ua nom ua tswv ces yog tus no na. Xyoo dab tsi os? Xyoo ib xyoo no xwb los? Puas tas koj tias lub npe hu cas ne? Paj Ntaub. Ces xeem Hmoob Lauj, koj tus fev yog cas na? Paj Ntaub Lauj ntawv Hmoob ntawv Amelikas na? Ntawv Hmoob los? Tus no yog peb tus ntxhais Paj Ntaub xeem Lauj na, tus zoo nkauj no. Kawm tim hoob yeej kod mais los? Ces koj tuaj pw tim hauv los? Los, cov ntxhais loj loj no leej twg nyiam ces npaj los xaiv ua nyab na. Kuv xav hais tias tsis muaj hluas nraug nej pov no, nej cov ntxhais tuaj pov pob no ntshe nej lam pov phwj uas nej cev khaub ncaws ko kim kim nej tuaj pov xwb yom? Puas yog? Rau qhov ib ce 100 dollar li sav puas yog? Los, yog li ces yus thiaj txaus siab xwb yom. Ua tsaug na. Cov no peb tus ntxhais nkauj Hmoob Lauj zoo nkauj na. Nws kawm ntawm hoob yeej kod mais. Ob tug pem no zoo nkauj kawg thiab, ob tug pem no. Yuav mus noog tus zoo nkauj pem no seb npe hu cas na. Tus muam npe hu cas? Nyob twg tuaj? Nyob Vias los? Xeem dab tsi os? Tus no yog peb tus ntxhais nkauj Hmoob. Nyob tom Thaj Luam los? Peb nyob tim hoob Xub Phaj. Tus no yog peb tus ntxhais nkauj Hmoob Yaj na, nyob tim Thaj Luam na, tus zoo nkauj no na. Tsis nyob ntawd. Cov no yog peb cov ntxhais nkauj Hmoob Yaj na, cov zoo nkauj no na. Ob tug ntawm no loj thiab siab thiab zoo nkauj kawg no ob tug no. Tus muam npe hu cas? Nyob twg tuaj? Av Liab sab ntug dej Av Liab sab tim los? Es koj txiv hu cas na? Los, koj nyuam qhuav tuaj hnub no xwb los? Ua cas peb tuaj Av Liab tsis pom koj li na, zoo nkauj no na. Tsis tshua tawm os. Tawm thiab los? Koj kawm ntawv ua dab tsi os? Los, koj tus Facebook sau cas na? Ntawv Meskas los ntawv dab tsi na? Ntawv Hmoob na. Hnav cev khaub ncaws li cas? Hnav cev khaub ncaws li cas? Los, ua tsaug na. Tus no peb tus ntxhais nkauj Hmoob muam zoo nkauj nyob tim Av Liab sab tid na. Tuaj nrhiav ib hnub no puas tau tus hlub li na? Tsis pom li los? Es tus pem no tsis yog los? Tus pem yog tus pem tus los? Tsis tau yog li puas yog? Ua rau, los, ua rau peb tus ntxhais no kuj tuaj nrhiav ib hnub no tsis pom tshaib plab tas li thiab, tau ib hwj pev xij haus xwb. Pev xij tseem yog yus mus yuav thiab. Neb ob leeg tuaj, neb ob leeg tuaj tid tuaj los? Los ho tus pem ne? Tsis tso los? Tus muam npe hu cas na? Koj puas tau mus xeem Nkauj Ntsuab na Xoom Pw Xas os? Tsis tau. Kheev pais los? Tsis kheev los? Tus no yog niam Nkauj Ntsuab 2021. Tus zoo nkauj no na. Koj nyob ntawm tsis ob no los? Kawm ntawv los ua dab tsi os? Txiav khaub ncaws los yog ua lag ua luam pab niam pab txiv? Nrhiav hauj lwm ua tsis tau laib los? Yog leej twg nyiam kuv tus muam no ces los yuav tau na. Zoo nkauj kawg, peb cov nyob Vias Cas no na. Koj tus Facebook hu cas na? Mab Sua. Sau ntawv Mes Kas ntawv Hmoob na? Los Mes Kas los? Ces spell soj. Zoo nkauj kawg, mam mus noog seb nws npe hu cas li na. Tus no luag ntxhi zoo nkauj kawg na tus no. Tus muam npe hu cas? Ntshiab Si, Ntshiab Si los? Los xeem dab tsi os? Nyob twg tuaj na? Ua, cov zoo nkauj no thiab cov hluas nkauj Luam Phab Npas xwb tas. Hais lus nyob zoo xyoo tshiab sab. Nyob zoo xyoo tshiab rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau pom kuv na. Kuv lub npe hu li no. Kuv lub npe hu Ntshiab Si xeem Hmoob Xyooj na, tuaj rau Luam Phab Npas tuaj na, ok. Tuaj txog tsawg hnub as? Nws puas tuaj hnub no xwb. Nws puas tuaj txog no xwb na. Koj thiaj yog tus nyob xus thaib ne yog, nyob xus thaib thaum tsaus ntuj no xwb os? Puas yog? Tej zaum kuj tsis yog thiab. Kuj tsis yog thiab los? Los tag kis puas tuaj los? Tej zaum tsis tuaj lawm. Ces peb pom koj li no xwb los? Es thov koj tus Facebook soj. Yeej yog kuv lub npe xwb. Peb tus muam na, tus zoo nkauj no nws puas tuaj txog ntua no ces los nrog peb pom pob no xwb na. Nej nyob lub zos dab tsi kiag no? Peb nyob zos Xuab Luam, moos Xias Nkas. Xuab Luam los? Tus no yog peb tus ntxhais nyob pem Xuab Luam Xias Nkas tuaj na, tus zoo nkauj no na. Yog kuv tuaj txog no xwb ces ho yuav tsaus ntuj no thiab lauj. Ces yuav mus tsev thiab lauj. Koj tuaj no koj puas pom tias qhov no puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Ces nej puas lom zem thiab? Los thiab, tab sis xyoo no lawv noj peb hnub xwb ces kuj tsis npaum li cas lawm. Tsis npaum cas. Tsis cuag li txhua txhua xyoo. Los, ces koj thiaj xav tias tuaj ntawm no no has tseem yuav xaus pob thiab. Ces tag kis koj yuav mus qhov twg tau na? Tej zaum tag kis rov qab pem tsev. Es pem zos koj ua dab tsi? Tsis ua dab tsi, nyob xwb. Ua lag ua luam? Nyob xwb. Nyob xwb los? Tus zoo nkauj no ua lag ua luam xwb na. Leej twg nyiam cov poj niam nyob pem Luam Phab Npas ces los nrhiav tau na, tus zoo nkauj no. Peb tug na no nws nyob nyias lub zos, ib tug nyob Nab Npaj, ib tug nyob Paj Us, ib tug nyob Luam Phab Npas. Tus zoo nkauj no tuaj twg tuaj? Xiav Khuam. Tus no peb tus ntxhais Hmoob Xiav Khuam, tus zoo nkauj no na. Xeem dab tsi no? Xeem Muas. Nej nyob lub zos twg na? Noom Hej. Xav tias ntshe nyob pem Npab Khu na. Nyob Noom Hej los? Koj tus Facebook yog sau cas na? Koj tuaj nyob hauv Vias, es nyob twg no? Nyob tim Tas Mis Xais los? Koj tsis yog ib tug mus xeem Nkauj Ntsuab los? Tsis yog los? Tus no yog peb tus ntxhais nkauj Hmoob Muas nyob pem Xiav Khuam tuaj nyob tim Tas Mis Xais na, nyob hoj mab tsi no? Hoj Kaum na, leej twg, peb cov tub hluas nyob ntawm no leej twg nyiam pais tham tim Hoj Kaum na, Hoj Kaum Tas Mis Xais na, tus zoo nkauj na. Tam sim no tshuav plaub leeg no xwb lauj, lawv mus tsev tas, lawv mus tsev tas es tshuav plaub tug no, lawv kho kho siab lawv nyob no xwb, thiab tshuav kuv xwb. Plaub tug no zoo nkauj ib yam nkaus li na. Koj npe hu cas? Nyob twg tuaj? 562 no tsis pom cov ntxhais loj loj no xav nyob twg ne? Peb nyob Nas Laus los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Koj niam thiab koj txiv hu cas? Nyiaj Thoob Yaj. Tus no yog peb tus ntxhais nkauj Hmoob Yaj na, peb tus muam nkauj Hmoob Yaj tus zoo nkauj no na. Koj kawm ntawv los? Tsis kawm lawm los? Nyob hauv tsev xwb los? Ua lag ua luam xwb as? Niam thiab txiv lawv cia ua lag ua luam xwb mas? Tsis ua thiab. Tsis ua thiab. Ua liaj ua teb xwb los? Tus no yog peb tus ntxhais Nkauj Hmoob Yaj na, tus zoo nkauj no. Koj tus fev yog li cas no? Los, ces khaub ncaws cas? Xim Paj Yeeb los? Ua tsaug na. Tus no peb tus ntxhais Nkauj Hmoob Yaj na, tus zoo nkauj loj loj siab siab no na. Nyob ntawm Nas Laus na, leej twg nyiam ces mam li sau ntawv rau nws xwb na. Siab zoo Xyooj no na, tus zoo nkauj no na. Tag no lawv tshav pob no kuv pom koj coj xub tshaj plaws cov no li. Koj tuaj tau tsawg hnub os? Ob hnub xwb los? Tsis pom peb cov nyuag hluas nraug no li puas yog? Tab sis tsis muaj tus nyiam yus xwb puas yog? Koj txiv hu cas no? Tus ntxhais no nyob hoo 15 16 nyob ntawm hoob xub phaj nyob ntawm peb zos na. Peb twb nyob hoo 16 li. Koj nyob hoo 15 16 xwb yom? Ua li mas. Nyiam ces tuaj tham no hoo 15 16 na, hoo xub phaj. Los, koj nyob hoo 15? Xyoo 15 no yog, zoo nkauj no nyob hoo 15 na, nyob hoo 15 zos hoo xub phaj na tus no na. Npe hu cas no? Kab Lias. Kab Lias xeem tsi? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj yog? Tus no peb tus ntxhais Nkauj Hmoob Yaj, tus zoo nkauj nyob ntawm hoo xub phaj na. Leej twg nyiam ces los nrhiav na. Ne, kuv tag kuv tias nws nyob Pham Mees, kuv ces tsis muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj li nws tias. Nws nyob tod no mas koj twb nyob Pham Mees tiag koj sim noog seb puas yog. Kuv twb hais nws os. Qhov ntawd yog kuv qhia nws. Nej sim sib xam phaj seb nyob qhov twg na. Sib cim lawv cas lawm. Kuv cwj koj tab sis tsis cwj npe, cwj nws, tsis cwj npe. Tus no nyob tsis qab lawm, tus no nyob tsis qab. Peb mus noj tshoob, peb mus noj tshoob. Tus no nyob pem Phav Dais, nyob pem lub, nyob pem. Tus cev zoo nkauj no nyob pem Phav Dais lawm. Tus zoo nkauj nyob pem Phav Dais na, nyob pem lub pem ib tug hluas nkauj uas nim no pub hluas nkauj hluas nraug uas nim no. Tus no me nyuam hluas nkauj nyob pem Phav Dais lawm, tus zoo nkauj no. Nkawd ob leeg. Nws nyob hoo 15 16 na. Qhia los qhia zoo, tas tas me xais me yog. Hoo xub phaj ho, nyob tim kuv ho. Nyob tim hoo xub phaj los? Hoo 15 16 na. Tus no yog pog tus noob na. Pog tus noob Paj Tshiab Yaj nyob zos Hoob Xub Phaj tuaj na. Kuv tseem mus thaij nkauj los tsis tau Paj Tshiab xwb. Thaij mus rau pog saib na. Ib pab hluas nkauj tseem tab tom pov pob ntawm no. Koj npe hu cas? Ntxim Siab xeem tsi os? Xeem Hmoob Lis. Nyob twg tuaj? Nyob Luam Phab Npas tuaj los? Koj tuaj kawm ntawv hauv Vias no los yog koj tuaj kiag pem Luam Phab Npas tuaj? Tuaj kiag pem Luam Phab Npas tuaj los? Tuaj tau tsawg hnub os? Xya yim hnub no los? Zoo siab hnub no paub koj na. Koj tus Facebook hais cas? Cecilia no los? Lub tsho zoo cas? Rau koj daim duab xwb los? Zoo siab uas hnub no peb tau paub koj na. Tus no yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lis tuaj pem Luam Phaj Npas tuaj zoo nkauj. Neb tuaj puas tsawg leej? Qhab nab no. Tag nrho cov no yog hluas nkauj Luam Phaj Npas los? Leej twg xav paub los nug kuv tau na. Xeem Thoj npe hu cas? Maj Nis los? Maj Nis Thoj kawm hauv hoo yas dab tsi? Tus no yog peb tus ntxhais nyob hauv xab tham npas kas nab khas, leej twg yuav tau ces mus ua tus niam uas tuav saib nyiaj txiag na. Koj tus fev li cas no? Maj Nis Thoj hnav lub tsho li cas? Koj Hmoob Nyab Laj los? Maj Nis Thoj no sau ntawv Hmoob ntawv Nplog, ntawv Meskas, phas xas Askiv los? Tus no peb tus ntxhais Maj Nis Thoj na. Xyoo dab tsi os? Leej twg yuav yuav peb tus ntxhais Maj Nis Thoj ces nim no npaj siab na, kawm yuav tiav na. Npaj nrhiav txiv na. Tus no yog peb tus ntxhais zoo nkauj na. Es nej lub zos nyob twg? Cov no zoo nkauj Hmoob Xa Las Phu Phu npaj yog? Niam thiab txiv hu cas na yog? Kuv tsis muaj txiv los tshuav kuv niam xwb. Yog es tuaj nrhiav pem Phu Khu ne tuaj nrhiav qhov twg? Nrhiav tom lub zos Phu Leej Tsaa ces nkauj Hmoob Thoj tod ces cov ntxhais loj loj yam ces muaj kuv thiab kuv tus no xwb. Hais li no thiaj li yog tom Phu Leej Tsaa na tus no na. Tus no nyob Phu Leej Tsaa na, tus zoo nkauj no. Tus no yog peb tus ntxhais nkauj Hmoob Thoj zoo nkauj na. Nyob tom Phu Leej Tsaa na tus no na. Tus ntawm no kuj yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lis ib yam los? Tus muam koj yog xeem dab tsi os? Xeem Lis los? Koj nyob Luam Phaj Npas tuaj los? Kheem Vees Cas los? Cov no yog ntxhais nkauj Hmoob Kheem Vees Cas tus zoo nkauj no na. Koj tus Facebook sau li cas? Hnav cev khaub ncaws li cas? Hnav cev khaub ncaws li cas? Los? Thov txim na koj tus hlub na, koj tus hlub nrog peb tham no me ntsis lawm na. Es koj txhob chim rau nws na. Tus no yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lis nyob Kheem Vees Cas tus zoo nkauj no. Pob no puas lom zem thiab? Xyoo no puas xav li cas? Kom noj qab nyob zoo xwb los? Neb nyob qhov twg tuaj? Nyob 52 no los? Zoo siab uas tau paub nkawd ob tug hluas nkauj no thiab. Npe hu cas? Paj xeem dab tsi os? Paj Hmoob Vaj los? Nyob 52 no yog? Tau me, tau nug tus lam tso. Koj npe hu cas thiab? Dawb xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Nyob 52 thiab los? Ua li cas tuaj pov pob xyoo no puas lom zem thiab? Los, yog txhob muaj corona no tej mam neeg kuj coob thiab yom? Yog, ua li hais cov kab mob no pheej tsis txawj dua li thiab, ua rau sawv daws nyuaj siab tag nrho li thiab. Ua tsaug na. Noog tus pem no tso. Koj npe hu cas? Kab Xyooj los? Nyob 52 thiab los? Xyoo no puas muaj kev lom zem thiab? Muaj thiab los? Ua li hais yuav xaus pob hnub twg os? Tag kis los? Ua tsaug uas xyoo no kom peb sawv daws noj qab nyob zoo na. No yog lawv tab tom pov pob lom zem kawg nkaus li thiab. Thaij duab tau as? Npe hu cas? Khu xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Xyoo no pov pob puas lom zem thiab? Lom zem thiab los? Hnub twg xaus pob no? Tag kis los? Koj nyob 52 no mas yog? Nyob Xeev Khuam. Cov no zoo nkauj Hmoob Xeev Khuam mas yog? Tuaj deb kawg kiag li thiab no yog. Muaj corona no los tsis ntshai li yog? Xub tais yom? Xub tais na, tuaj pem Xeev Khuam tuaj na. Neb ob leeg tuaj pem Xeev Khuam tuaj los? Nej los pom pob mas peb noog neb tsis tso mas. Cov no yog peb cov ntxhais nkauj Hmoob Xeev Khuam na. Thov tshem daim ntaub kom hluas nraug pom ib seb. Txhob ntshai corona sob. Twb tuaj txog no tsis ntshai os. Tsis yog, tsis yog na. Koj twb hais lus deb deb, kuv hais lus deb ces wb hais lus corona ya tsis tau na. Tuaj pem xeev tuaj xwb ne. Koj tsis tau kam ces tau tuaj tso. Koj xeem dab tsi os? Xeem Vwj los? Nyob pem Xeev Khuam tuaj thiab? Nyob lub zos dab tsi no? Tsis nco qab zos mas yog, tab sis nyob pem Xeev Khuam xwb yom? Neb tuaj tau tsawg hnub na? Cov no nyuam qhuav txog no xwb. Es tag kis tsis xaus pob yuav cas na? Tuaj ob hnub xwb los? Txhob txwm tuaj ob hnub xwb los? Nej tuaj ua li lawv hais xais nws los xais taib no? Xais taib los? Zoo siab uas nej tuaj nrog peb koom pov pob ntawm no na. Ua tsaug ntau ntau na. Hnub no lawv kuj tuaj pov pob tau yam kho siab kawg nkaus thiab. Tuaj pem Xeev Khuam tuaj saib puas pom ib tug nyuag tub hluas no, cov nyuag tub hluas no los tuag tas li thiab. Tsis muaj cov los nrog peb cov ntxhais no pov pob li. Tseem yog peb cov nyuag tub hluas twb tuaj puag pem Xeev Khuam, pom xeeb caij tsheb puag pem na, tuaj nram no na, tuaj txog los tseem tsis pom li thiab. Muab xav los mas khib, kuv hais tias twb yog nej cov poj niam lub siab zoo kawg kiag, nej cia siab kawg nej thiaj tuaj yom. Kuv mus khaws pob seb lub pob lub twg tuaj khaws rau. Twb yog nej cia siab kawg, yog peb ces ntshe xyov peb puas tuaj li. Tuaj npaum no los tseem tsis pom thiab na yom. Tus nram no chim chim tuaj tsis pom hluas nraug ces tus nram no tsis kam muab nws daim ntaub npog qhov ncauj no tshwm nqis li na, rau qhov tus no yog peb tug ntxhais nkauj Hmoob Xyooj mas ne. Tuaj pov pob ntawm qhov chaw no, ces koj cov no zoo nkauj kawg nkaus li na. Koj npe hu cas ne? Maiv Nruas na yom. Pab no yog ib pab me nyuam hluas nkauj tseem tab tom zoo nkauj na. Lawv tuaj pov pob ib hnub no tsis pom ib tug hluas nraug li, lawv kuj kho siab kawg nkaus li thiab. Hluas nraug no, pub hluas nkauj hluas nraug no hnav tau ces khaub ncaws zoo nkauj kawg na. Yog leej twg noj tshoob yuav tau mus txiav ib ce zoo li ces no. Ces khaub ncaws Hmoob no, khaub ncaws Hmoob 2021 na. Ces no zoo nkauj kawg li na ces. Yog ib khub hluas nkauj hluas nraug tseem tab tom thaij duab cog kev hlub rau ntawm thaj chaw. Tus no yog ib tug tub hluas tab tom cog kev hlub rau tus, tab tom coj tus hlub tuaj na. Taug kev los. Tab tom yuav mus nram tshav pob na. Pab no yog ib pab hluas nkauj Hmoob hnav tsis txog Hmoob txaij nyob rau pem Xam Nwm tuaj na. Pab no ntshe yog pab hluas nkauj nyob Vees Cas, tsis yog hluas nkauj 52 rau qhov cov hnav khaub ncaws no yog cov hluas nkauj Hmoob Vees Cas tuaj xwb. Cov no tib pab zoo nkauj xwb os. Nim no tseem tab tom Yuav noog seb tus no puas tau muaj txiv los tsis muaj, muaj txiv los tsis tau muaj. Tus pab Hwm Vaj uas nej pheej hais hauv YouTube na. Tib co hluas nkauj tus tu siab tsis muaj ib tug hluas nraug li. Tuaj los tsis tau mov noj li thiab. Hnub no seb me nyuam nas yuav pub leej twg ua tus xuj zoo tshaj plaws na. Hnub no me nyuam nas yuav pub nyiaj rau sawv daws na. Lub na. Cuaj teg kaum teg yog kuv noj tag nrho teg no ces yog peb tus ntxhais no noj na. 500 na es laib puas tsw na? 500 na. Yog zoo siab zog los tau 500. Tus tom no yog tus tso rau na, tab sis tus khaws nyiaj tus nruab nrab na. Puas muaj leej twg na los tim Nplog teb no es tseem coj tej hluas nkauj tuaj tsawb puas paub no, puas muaj leej twg nco txog? Xyoo no tsis muaj hluas nraug tuaj coj peb cov ntxhais tsawb puas paub ces peb tsis tshua tau nyiaj na xyoo no. Txhia xyoo ces muaj nej los ces nej coj cov ntxhais tuaj tsawb puas paub ces peb ces tau nyiaj ntau ntau, xyoo no ces tsis muaj nej los ces tsis muaj leej twg coj lawv tuaj tsawb puas paub ces peb tsis tshua tau nyiaj. Qhov no yog cov puas paub uas nej leej twg kawg los tim Nplog teb ne, nej coj hluas nkauj tuaj txawb na. Ntxhais no tab tom yog txawb cov kaus poom tim no na. Tseem tab tom yog txawb cov kaus poom tim no. Kuv mam thaij kom tas seb nws txawb poob twg lub na. Tshuav plaub lub xwb na. Txawb ib tug ntiav. Ub, los keej kawg. Tus no zoo nkauj kawg na tus ntxhais. Tus no yog ib tug ntxhais uas noj noj thiab siab thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab tus no. Qab no tseem tab tom yuav npaj hais kwv txhiaj. Tseem tab tom yuav npaj hais kwv txhiaj na. Ntawm no yog ib khub hluas nkauj hluas nraug tseem tab tom hais kwv txhiaj, npaj hais kwv txhiaj qab qab zib rau nej mloog xwb na. Leej twg muaj siab nrog peb mloog tau na. Xyoo no muaj cov hais kwv txhiaj ntawm no kuj tsawg tsawg khub lawm vim hais tias nim no uas tsis muaj neeg yuav kwv txhiaj ces lawv kuj hais tso rau hauv YouTube xwb ces nyias hais nyias xwb ces ib leeg hais ib qho xwb ces sib txwv hais tso YouTube ces kuj coob kawg thiab os. Tus no yog peb tus Paj Huab Vwj thaum ub keej keej hais kwv txhiaj na. Tseem yog sib xeem hais kwv txhiaj thiab pab no na. Tseem sib tw hais kwv txhiaj thiab na. Tus ntawm no kuj loj thiab siab thiab zoo nkauj kawg thiab tus no. Pab no kuj yog ib pab ntxhais uas loj thiab zoo nkauj kawg thiab pab no. Hnub no sawv daws kuj tuaj pov pob ntshai covid ces sawv daws kuj tuaj pov pob ib co Kuj npog qhov ncauj ib co kuj xav kom hluas nraug pom ces kuj tsis npog thiab, niag ncho pa thiab ces sawv daws kuj thiaj li zoo li no na. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm 552 no ces xyoo tag no los yeej coob npaum li no, xyoo no los muaj covid los coob npaum li no, tsis tshaj qhov no li. Pab no ib pab ntxhais uas xyoo no kuj nyuam qhuav loj no xwb thiab. Tab sis peb cov ntxhais Hmoob ces loj kiag zoo nkauj kiag ces mus yuav txiv tag nrho, loj kiag zoo nkauj kiag ces mus yuav txiv tag nrho. Ces tsis muaj cov loj li, pheej tib co nyuam qhuav hlob nyuam qhuav hlob tas li xwb na. Ob tug no kuj loj thiab siab thiab zoo nkauj kawg thiab ob tug no na. Nyob qhov twg los, nyob lub xeev twg los yeej yog peb cov ntxhais, pov pob rau peb cov ntxhais thiab peb cov tub xyov ua qhov twg tag li lawm. Peb cov tub hluas Hmoob na, yeej yog cov ntxhais pov pob nkaus xwb. Cov ntxhais mas twb yog muaj siab kawg kiag, tsis muaj siab ces tsis pov pob li lawm. Hnav lawv niam lawv txiv cov khaub ncaws kim kim es lawv thiaj lam pov pob xwb lawm. Tus no kuj yog ib tug ntxhais uas loj thiab siab thiab zoo nkauj kawg thiab tus no. Cas nej nim tab tom xaus hab haib na. Tab tom xaus, peb pab ntxhais nkauj Hmoob Yaj no tab tom xaus hab haib xwb na. Tab tom xaus phaj rau hauv es, xaus phaj rau hauv es nim no es, nim no nkauj puas yog? Qhov chaw noj mov na, qhov chaw noj mov ntawm cov tub ntxhais hluas tseem tab tom tshaib plab ces los noj mov no na. Nyob zoo, ntawm no peb tus hluas nkauj 1985. Tam sim no peb laus tas lawm. Seb leej twg pom leej twg puas paub na, 1985, 86, 87. Tsis ntxuav li mas, nej cov tes yeej qab qab lawm cov no na yog. Qhov chaw no yog qhov chaw sawv daws tab tom tshaib tshaib plab los noj mov na. Ntawm no ob tug hluas nkauj zoo nkauj tseem noj mov. Nkawd ua cas neb tsis hu kuv noj li na? Ob tug no tsis hu kuv noj mov li, nkawd twb muab ncej muab qaib noj tas tshuav cov yeej ko taw qaib lawm xwb. Leej twg nqhis no ces los noj na. Hnub no nkawd tuaj, nkawd liab nkawd xwb na, tsis muaj leej twg liab nkawd li na ob tug no. Tseem yog tiag, tuaj noj mov lawv tseem liab yus thiab. Twb tsis hais ib los los yog liab ib poom dej twb tsis laib na yog. Plig tsis los li thiab. Faj rau sawv daws na cov tub hluas na. Xyoo no peb ob tug ntxhais no plig tsis los li vim hais tias tsis muaj leej twg pub ib poom dej rau nkawd haus li thiab ces nkawd tseem tau yuav nkawd haus thiab ces nkawd, nej txhob muab nej ob lub hnab kaj paus tso zoo nkauj no tsam tsis tub sab muab nyiag thiab ces nej kho siab. Ob lub hnab kaj paus no zoo nkauj kawg nkaus thiab. Nej puas nqhis na? Ib tug zoo nkauj uas zoo nkauj kawg thiab tab tom sawv pem tsob ntoo no, sawv tau qhov chaw zoo nkauj kawg thiab na. Tseem tab tom thaij duab tab tom zoo nkauj tus no. Ob tug no zoo nkauj kawg na, ob tug no. Tag nrho lawm pab no zoo nkauj yam nkaus. Pab no zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li thiab na, pab no. Pab no tseem tab tom thaij duab, xyuas seb thaj twg zoo nkauj na. Tab tom thaij duab na, zoo nkauj kawg nkaus li na. No yog ib lub lab uas nim no thaij duab thiab na, lub lab no zoo nkauj kawg nkaus li na. Leej twg xav thaij duab los thaij duab ntawm no tau na. Ib thaj 20 phav na. Ntawm no yog qhov chaw thaij duab nyob rau ntawm 552 no. Tag nrho tam sim no yuav xaus pob ces sawv daws tuaj sib tw thaij duab lawm. Leej twg xav thaij duab los thaij duab na, ib thaj 20 phav kib na. Xyoo no ib xyoo uas lawv cav tau zoo nkauj kawg nkaus na. Cov xab tham thij no lawv cav tau zoo nkauj, leej twg xav thaij npej li cas los tau tag nrho. Thaij ib yam li nim no tom tej teb los kuj tau, thaij ib yam li nyuj sib nraus los kuj muaj, ces lawv kuj ua zoo nkauj kawg nkaus li. thaij duab. Tseem tab tom thaij duab txog tej yam. Tso phab tes zoo nkauj. Luag luag ntxhi na, luag luag ntxhi na. Ub, peb tus ntxhais Kab Puv no zoo li ceb ceb muag. Saib tom no, saib tom no, saib tom yawg laus no. Tab tom cob cob xub lawm. Saib tim no, saib tim no.